cynhenid yn y man. Wel, croeso nôl ato ni, ac i ni'n agosau at ganlyniad fan hyn yn osbarth 370 i'r teirw ifanc y bridiau cynhenid ni wrth gwrs. Mae'r gwartheg Dion, mae'r Henffordd, Dedd-Yfnaint, yr Angus, Hirgorn, British White, Birgorn a gwartheg yr Ucheldir. A mae David James, da fi o hyd yn gwmni, David o Aberteifi. Grant Anderson welon ni fyna nawr fe o'r beirniad. A fe sydd wedi cael y dasg o fynd ati i ddewis y tarw ifanc gorau yn ei farn yn y sioe eleni allan o'r bridiau cynhenid. David, mae'n mynd i'n llinell sydd fan hyn nawr. Pa darw wyt ti'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi? Pa un o'r ffefryn di? Mae'n anosbarth cryf iawn ma. Mae'n darwod da iawn ma. Ond dwi'n credu yn y dosbarth ma y tarw, os da ni dewis i ni fynd gecre'r Henffordd ddau, dwi'n credu. Dwi'n lwco'r tarw bach Henffordd, a mae rai fi weid. Mae yna darw Angus arbennig iawn. Mae hefyd Stephen O'Kane yn dangos nhw. Wi yn lwco'r tarw Angus hefyd. A'r Birgorn sydd gan Esillt Price fy'n co. Dwi'n meddwl bod hwnnw hefyd yn enghraifft ac yn esiampl arbennig o'r bryd. Am darw mor ifanc, mae hyd dad o fe'n does. A chymod, mae'n ein siapus am Birgorn, mae'n ein siapus am dangos. A'n dangos un ar ei orau fyna fyd. Felly fydd Grant Anderson. Ddim yn hir, dwi'n meddwl, mae'n arwerthwr y marchnad Carlisle. Yn hen gyfarwydd a gwerthu bob math o fridiau fyna yn y seli mawr mae'n cael yn fyny. A mae tu ôl y tarw bach Angus, y tarw bach Dedd-Yfnaint hefyd. Mae'n dod nôl at yr Henffordd ma fe. Tybed, pwy sy'n mynd i fynd â hi? A mae wedi mynd am y Henffordd! Wel, golewyr! Ydy, dyma'i tarw da iawn, tarw mowr. A mae'n dangos potensial i'r dyfodol yn dweud. Mae'n ein siapus a mae'n dal llygad. Mae'n dal llygad. Pan gerddodd y hibo ni, wedodd y ddoi ni bod e'n un go arbennig yn dyfe. Just y stretch ar hyd na'r pwer sydd ag darw mor ifanc. A chi'n gweld y pwysau yn y tarw. Mae fe'n llydan, mae fe'n, un bwerus iawn. Y teulu Harvey sy'n berchen e. Harvey Bros 1, Willie the Womanizer yw enw e. Felly, thog gwrchiadau mor iawn iddo fe. Yn darw go arbennig. Mae rhai gweud. Da iawn wir. Well, llongorchiadau mor iawn. Congratulations to you both. Thank you. What's your name, sir? My name's George. I'm Sophie. George and Sophie, father and daughter, I believe? Yes. One of the best young Hereford bulls I've seen here at the Royal Welsh. Lovely. He's tremendous. Well, we think so, but it's nice for other people to think that. He really is. And what's the next chapter for him now? Is he going to be your next stock bull or what? No. He's going to the Scottish National Hereford show, and then we'll take him to Shrewsbury in October to the bull sales and sell him, hopefully. Well, good luck then. And who chose the name? That was me. Good job. Well done, Willie the Womanizer. Llongorchiadau. Congratulations. Thank you. Thank you. Diolch fawr.